Jora berjaknai. Bo tangnairokni thani koimung, siklirokni thanibo koimung, pharik pharik phaikha khe nogono ma tongnai, dariya nok dukhano ma tongnai, jara drugs chanai, drugs phalnai, kisa misa bumung gwnangrok, borok sarik phaikheno nogono ma tongnai, horono ma tongnai, salono ma tongnai, phung aicheno ma tongnai, borok 2 hoite 3 mas nogo mang klai ma tongnai. Wngya hwnkha khe chini o raida bai kwbangma majra phinjaknai. Khajani takhuk tei bukhuksong, norokni thani khabaino paio, chwng chini jati komorno bwkhak, chini dopha komorno bwkhak, chini Tini tamoni bagwi lukurokni thani kobokmung norok no rally? Chwng tini rally khlaima khe drug ta chadi, drug ta phaldi, drug no yakar sidi, drug chamano yakarwi dophano mwthang sidi. Obo wngkha chini motto, chwng tai drug phalliya, drug no chaliya. Drug no phalmani bisingtwi chini bororok belai komorna bwkhak thangwi tongkha. Jotoni nukhungno komorwi tongkha. Kami amchaio osanti, nok nukhungo osanti. Aboni bagwi chwng o drug chini kami amchaini komorwi thangsitung, chini o hani komorwi thangsitung, mono swmai tangwino chwng tini himbotok himlaio. Bo organization ni bwkhaktwi o. Chwng tini o drug ta chadi, drug ta phaldi, obo wngkha chwng kami hamkrai naikolnai bodol, Radhapur Village Committee, Khumulwng, Tripura West. Tini ni norokni motto hai khe ba dophani bisingo saklaimung tamo tongnai? Tini chini o rally ni bisingtwi chwng saklaina muchungo drug no ta phalsidi, drug no ta chalaisidi, uansuk sidi, chini dopha komorna nai tongkha, komorna bwkhak thangwi tongkha, chini nukhungrok komorwi tongkha, chwng thwilamo thangwi tongwikha, boni bagwi drug phalwi kebo phano obono chanai bo ta naidi, obo hamna bo ta naidi. O drug phalma bai chwng chawi manya, drug chama bai chwng hamwi manya, chwng teibo komorna bwkhak, teibo komorwi tongwi. Boni bagwi joto Tripura hani joto kami kami o, o drug no kasunani bagwi jotono rally ma khainai, jotono tiyar ma tongnai, jotono hus gwnang ma wngnai, chwng chini bwsarok biyang thang, biyang him, boro tong, boro cha, abono chwng ma naikolnai, ma naisiknai, belai belai khe chwng obono chwng nojor ma rwnai, aboni bagwi dukan pat rogo chini chwrairok buthuk buthuk khe tongwi manglak, kami rogo buthuk buthuk khe tong manglak, lamphra rogo, lama buphra rogo buthuk buthuk khe tong manglak, aborokno naisomwi akhwi sara Tripura rajyo no obono naisom laina nangnai, sudu Khumulwng amchai, o Khumulwng amchai simiya, Radhapur Village Committee simiya, sara Village Committee ono chwng obono uduk nahana nangnai je o drug no kasunani bagwi, obo hai khe rally khlaimani bisingtwi swmai tangwi jotono chwng kasuna nangnai. Obo wngkha chini koimung tai chini jotoni thaimi onurodh khaimung. Norokni mothani phachik tei hai khe ba bebak PS no haste o bebak PS no omo hai khe notification hai khe ba application rinani naharmung toro tong. Hai khe ba bwskangni salo bahai khe norokni step naharjaknai abo kisa. Belai khe nangkukmani kok. Chwng chini o kami hamkrai naikolnai bodol hoite chwng thangnai koyek din swkangno chwng thana o information rwkha, chwng aro application khaikha, petition khaikha, chwng rally khlainai, o kami amchai rogo tai drug phalwi manglak, norokbo chwngno sohojogita ma khainai, chwngbo norokno sohojogita khlainai. Hwnkhe borok bo obo hai kheno chwngno kaisa kok rwkha, norokni logi chwngbo tongo, chwngbo norokno chubanai, je mansak chubanai, hwnkhe chwngbo chubanai. Hwnkhe chwng borokno sakha, chini raidarokbo swnamjak tongo, o raidarokni bisingo kebo jodi a raidano rakhokya hwnkha khe, bono swbaikha hwnkhe, bini sakao chwng kotorma majra bernai. A majrarokni kokbo chwng borokno sai khna rwkha. Aboni bagwino chwng sao, chini PS rogo, Radhapur PS, bises khe Radhapur PS o chwng sakha, chwng sago chwng chini o committee ni bisingtwi chwng ain chini yago nana muchungya. Ain nakha khe chini kotorma ain nakha khe chwng belai dermung haplainai. Boni bagwi norok ja khaimamani norokni bisingtwibo chwng chubachu naio, norokbo khlainani bagwi chaitokdi, chwngbo khlainani bagwi chaitoknai. Obo hai khe kok rwlaikha. Eba chwng nugwi mano tabuk Tiprasa area rogo sal brum brum hai no obo hai chalaimani manjagwi tongmani. Hwnkhe chwng khna kha miya rogo bo haino phalnai rok manjago hwnwi. Hwnkhe police rokni yaphao sogwi kha hwnkhe amo doti doti no phiyogwi rohorjago. Omo haino tumung tongkha hwnkhe chini je norokni o uansukmung bai bwswk jora tei amo success wngno? Belai khe proshno kaham khlaikha, tamoni hwnkhe chwng nugo 1997 rogo chwng nugo je somoyo Tripura rajyo ugroponthi wngwi tongo, sei somoyo ugroponthi no sokomornani bagwi kami kami amchaio nogo nogo thangwi TSR bahini tlangwi thangwi bororok TSR boro tong, boro ugroponthi tong naitugwi kario, hamyano naitugwi karinani bagwi chaitugo. Kintu tabuk chwng nukma khe drug bo sei, tei obo hai kheno dophano, jatino, chini dophano sokomornani bagwi thangwi tongo, kintu obo hai khe chwng TSR bahini rokno thangwi tongmani nukya. Boni bagwi chwng sanani muchungo, chini Tripura rajyoni chini je naikhe tabuk ruling government, bo obono order rwthung, kami kami thangwi, para para thangwi bono check khlainani wngthung, drug phalwi manglak, obono saja sasti khlaina nangnai, bono bini chirodin saja rwnani nangnai, abo hai khe ekta borokni kaisa ain swnamna nango, amendment khainani nango, abo hai chwng nangjago. Karon tamni hwnkhe jara ugroponthi manjaknai bono khe saja rwo, life saja rwo, bono jail o tonrwo, 5 mas tonrwo, 6 mas tonrwo. Tini drug phalwi manjaknai sara borok nungni Tripura hani kami amchaini joto borok rokni langmano derari tono, nukhungno derari tono, dophano derari tono, bono khe tamni bagwi tini sujuk rwjak tong? Drug manwi bo haino hai bono phiyogwi roho. Drug phalwi bo bono tini tamni bagwi haino hai phiyok roho? A phiyokmani birudde chwng belai kheno abono khamaio ebong belai kheno chwng chajakya. Abo hai ta wngthung, obo hai khe kaisa ain swnamthung, jate drug phalnairok borok jail o mang ma tongthung, jail o mang chopjagwi ma tongthung, drug chanairok jail o mang ma tongthung, obono chwng kaisa muchungjakmani. Tabuk ADC haphangni bwkhaktwi bo Bubagrani bisingtwi TTAADC haphang phaimani yagulo drugs no twi kwbangma choba khlai tongo. Tabuk ADC haphangni bwkhaktwi hai khe ba hasteni joto Tiprasa dopharokni bisingo kobokmung tamo tongnai, Bubagrani bisingtwi omo hai khe joto thansani bisingtwi jotono success khlai mano hwnwi borokni kobokmung tongmani bisingo tabuk chini somajo je omo hai khe drugs ni bisingtwi chini somajno swbai tongmani no bahai khe songchanai, nwng je saka je amendment khai khlai tong hwnwi kobokmung tamo tongnai, abo hai khe haphangni bisingtwi hai khe ba lukurokni dophani bisingo kobokmung nini bahai khe nwng bono sanai? Belai khe hambai, hai chwng muchungo chini tabuk ADC haphang, chini Bubagrani je twiphang bai je haphang tongmani, o haphangni bisingtwi bo saklaijak, kisudin age bo sajak, Maharaja bo niji soyong sajak, jara drug chanai, drug phalnai, borok manjak khe, borok je sanai, je drug yakarwi mannai, bises khe drug yakarnai, bono bo prize rwnai. Je drug phalnai, bo bono prize rwjaknai, abo khe chini Maharaj declare khai rwkha. Bono twino chwng tini belai kheno kami kami o chwng belai no khatungkha, belai tongthokkha. Boni bagwino chwng tini chini Khumulwng amchaio bises khai o drug no ta phalsitung, ta chasitung, chini Maharaj je muchungmani, chini jati je dopha thansani je bumkhang, obo thansa wngwi tongthung, komorna bwkhak ta thangthung, obono chwng kaisa muchungmani.